Bhuel, is dóiche nuair a thagann sé go dtí caitheamh aimsire de, gur nuair a bhí na páistí beag bídeach, an caitheamh aimsire is mó a raibh am agam dó ná caitheamh aimsire a dtiocfadh liom na páistí a bheith rannpháirteach ann fosta. Agus thoisigh mé féin agus iad féin ag garradóireacht agus bíonn muid ag garradóireacht agus cuireann muid an-stró orainn féin ag tús na bliana ag bailiú síolta agus ag réitiú créafóige agus ag bailiú bocsaí agus rudaí agus cur rudaí i gceann a chéile agus bíonn cúpla seachtain de sin déanta againn. Ach go minic dhéanfá dearmad ansin nuair a thagann laethanta an tsamhraidh agus bíonn an ghrian ag soilsiú agus bíonn fonn orainn a bheith ar an tráigh agus bíonn muid ag déanamh, bíonn muid, bíonn cineál, bíonn stró orainn agus bíonn drogall orainn ansin go gcaithfidh muid a bheith ag cur uisce ar phlandaí is a leithéid. Agus ansin sa taobh tíre ina bhfuil muid anseo i dTír Chonaill bíonn sé dúshlánach go maith a bheith ag garradóireacht, bíonn muid ag troid le cúrsaí aimsire agus cúrsaí gaoithe agus seo uilig go léir. Ach is deas an rud é a bheith ábalta am a chaitheamh amuigh faoin aer agus a bheith ag garradóireacht. Agus ansin nuair atá am agam domh féin, is maith liom am a chaitheamh liom féin. Rinne mé, you know, chaith mé am liom féin agus mé ag fás aníos agus bíonn sé deas am a chur sa chlár ama anois le am a chaitheamh liom féin. Agus nuair a bhíonn na páistí gafa le rudaí eile, bíonn sé deas imeacht ag siúl agus am a chaitheamh b'fhéidir ag éisteacht le raidió agus nuair a fhaighim deis amharc ar chláracha teilifíse agus a leithéid. Ach bíonn an t-am teoranta. Tá, creidim, bím gnoitheach cuid mhór den am cinnte agus corr-am, níl fhios agam cén dóigh a mbím gnoitheach ach cibé. Glacaim páirt b'fhéidir ag dul fhad le rangannaí agus rud mar sin agus téim fhad le rangannaí damhsa b'fhéidir. Bhí rang ansin i Leitir Ceanainn ar na mallaibh ag na hoifigigh Gaeilge sa Chomhairle Contae, Seán Ó Daimhín agus Róisín Ní Chlaifeartaigh. Rith siad 5 rang damhsa i Leitir Ceanainn. agus bhí siad reáchtáilte trí mheán na Gaeilge agus bhain muid sult mór as agus bhí craic mhaith ann agus chuaigh muid ann achan oíche agus caithfidh mé a rá bhain muid sult as. Téim fosta fhad le Comhaltas Ceoltóirí Leitir Ceanainn, bíonn seisiún ceoil acu achan, ceol amháin a bhíonn ann sin ní bhíonn uirlisí ceoil ann. Téim fhad leis sin achan. 3 mhí, agus chomh maith leis sin téim fhad le Oícheanna Gaelacha i gCloich Bhaile agus nuair a bhíonn ceann i mBaile na Finne agus corr oíche téim síos go Gleann Fhinne, bíonn ceann thíos ansin fosta agus bainim sult as na rudaí sin agus sin an dóigh a gcuirim thart am ar bith a bhíonn agam agus b'fhéidir dul fhad le tithe corruair ag airneál fosta, níl deireadh leis sin go fóill, téann muid fhad le corrcheann acu sin fosta.